Mi'aqv, ndiev naaiv buangv nzengc ndiev, ninh mbuo nzuonx naaiv nor. Ninh mbuo daaih camv hnoi ninh mbuo nzuonx naaiv nor, yie mbuo zuov dangh ninh mbuo cuotv. Hello, ih hnoi jiex เดือน 6 วันที่ 23. Ih hnoi ninh mbuo nzuonx nzengc aqv. Ngaanc, ngaanc bun naaic ninh mbuo nzuonx aqv. Maaih yie mbuo jauv, yie mbuo aengx taux daaih wuov jauv nzuonx jauv aengx taux aqv. Yie mbuo taux daaih yie mbuo aengx bueix, gaax bueix duqv. Mbuo, yie mbuo muonc haic oc, yie mbuo nyei jauv gauh muonc oc. Duqv ziex norm tent yaac mv benx hiuv aqv. Sie hlo hlo faix faix maaih nzoih nzengc hmuangx doic, bienh jienv fu'jueiv. Dauh dauh daaih nzengc, mbuo mv maaih fu'jueiv faix, mbuo mv maaih, mv daaih aqv, nyei fu'jueiv aqv, hlo nzengc aqv. Ninh mbuo yaac zorqv mv duqv gong cuotv, mv duqv daaih caux nziaauc dih hnyangx. Ih hnyangx daaih yie mbuo ganh i hmuangv daaih hnangv, fu'jueiv daaih aqv. Maaih deix nyic jauv nor mienh camv dingc daaih lorqc, fu'jueiv daaih nzoih nzengc. Diex maaih yietc norm tent, fu'jueiv i dauh juangc norm tent. Yietc biauv mienh daaih maaih i buo norm tent, i buo norm biauv gomv bueix. Ih zanc norm tent nguaix yangh norm naaiv ninh dungx mv dauh naaiv, ninh hnyangx-hnyangx ninh paa daaih cuotv nyaanh gapv nyaanh gapv qaqv daaih, gorngv maaiz ga'naaiv daaih zoux nyanc zoux hopv yiem naaiv lomc lomc nyei dorngx bueix dorngx. Ov, laengz zingh gorx-youz ziex dauh gorngv duqv mangc duqv haiz. Ih zanc norm dorngx naaiv yie mbuo mingh cau nziaauc bueix jiex lomc ndiev, zieqv orv lo haaix nyanc. Liuz yie mingh zuqc zoux haaix nyungc yaac mv bei, mingh ziux zuqc ninh mbuo bungx nzung lo haaix mv bei, maiv zuqc horpc ninh mbuo nyei janx nyei jauv. Laengz zingh mbuo muoz-doic, yie guon nzengc ninh mbuo nyei waac aqv. Liuz aeqv, yie ganh gorngv deix waac naaiv bun mbuo muangx. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh tengx mangc tengx oc. Laengz zingh camv nyei oc. Yie yaac mv hiuv duqv gorngv janx nyei duqv ninh bungx jienv nzung. Mbuo muoz-doic mangc yie, mangc yie sui soux, sui suangx dingc. Naaiv norm torm naaiv hnangv nor. Hnangv nor sui. Hnangv nor sui hnangv naaiv. Ov, naaiv ninh zuqc jienv mv dungx. Maaih siauv, muoz-doic. Meih faaux zueiz ga'maah. Faaux zueiz mangc gaax gorngv buatc. Oh, ours is an internal pump. So the air mattress comes with an internal pump. Naaiv mbuo gungx gangc bueix naaiv gauh aqv. Daaih guh gangc hnangv ni. Muoz-doic gorx-youz aac, laengz zingh meih mbuo mangc oc. Yie bungx yaac mv haaix nor bungx nzung, bei bungx yaac mv hiuv. Yie zorqv guon nzengc aqv. Mv deix jiex liuz yie bungx diuh nyungc wuov, mienh nzingc mangc mbuo mangc fangx hnangv oc, mv haih gorngv waac oc. Duqv hnoi yaac mv bei. Deix yie naaiv mienh mbuo mangc fangx hnangv, mv haih gorngv waac, tov zuiz camv oc. haih lorz nyanc haic nyei mienh oc. Yaac haih gaeqv jou, yaac haih gaeqv ga'naaiv dueiv oc, mbuo deix naaic gengh haic nyei mienh. Gengx dieqc, haih hnomv nziaaux haic nyei. Yie wuov deix loh naaiv haih hnomv nziaaux. Mv haih hnomv nziaaux, mv haih lorz mv buatc ga'naaiv gaeqv nyanc. Mbiouh mbiouh nyei mienh ga'sie bueix suonv ngaanc. Hngongx hngongx gu mangc hlo mienh camv daaih oc, daaih liuz i guanh, buo guanh. Mienh daaih camv deix loh. Hello, gaeqv camv haic nyanc nzengc. Gaeqv camv haic nyanc nzengc aqv. Mi'aqv, mienh caux lorz dorngx bueix njormh. Lorz dorngx bueix njormh. Gaeqv. Yie dingh baac gaeqv liuz ga'naaiv dueiv yie mbuo aengx mingh yietc kang aqv loh. Jangx daaih duqv i norm lotv mingh aqv loh. Sengx waac wuov, sengx waac caux jienv laaix mv bei, win ndaangc dangh. Hello, buangh jiex wuov naaiv loh, bye bye loh. Mbuo muoz-doic mbuo Gorx-youz, yie mbuo taux ndau ndaamv-jauv daaih, ninh mbuo mingh gaeqv lai nor. Ninh mbuo gaeqv lai, o, douz laanh nzengc dorngx aqv, deic-bung aqv, mv maaih haaix nyungc. Ninh mbuo mingh gaeqv lai, gaeqv saeng-guonx lai nor, ninh heuc saeng-guonx. Baac yie mbuo yaac ba'hnyangx, nzaeng hnyangx daaih gaeqv nyei, hnyangx yie daaih mv daaih aqv. Daaih nqaang naaic hnangv daaih ih mbiaatc, hnangv daaih ih mbiaatc nor. Ninh mbuo deix njiec ndiev gaeqv. Kuv nyei, ninh saeng-guonx, saeng-guonx mbiaec nor. Baac wuov ndiev maaih dauh yiem ndiev wuov, saeng-guonx mbiaec aqv. Dauh naaiv, dauh naaiv gaeqv lai gaeqv miev nyei mienh naaiv gengx haic nor, dauh number one naaiv. Gaeqv miev gaeqv lai nyei jutv haaix nyungc mv gaux ninh nzauz nzengc oc, dauh naaiv gengx cuotv oc. Jiex daaih zanc dauh naaiv mv gengx, dauh naaiv maiv doic sau lomc. Dauh naaiv haiz mienh gorngv haiz maaih doic sau doic mingh hnangv, mv gengx ndongc haaix, maiv gengx ndongc haaix, mv haih mingh lorz nyanc lorz hopv. Lorz nyanc lorz hopv mienh mv nangh ndongc haaix. Yie mbuo taux ndau daaih, yie mbuo sie zorngc ting jienv naaiv. Daaih yie mbuo gaeqv dangh saeng-guonx mbiaec liuz, yie mbuo mingh mv gaengh taux yie mbuo bueix nyei dorngx oc. Go haic oc. Mv gaengh taux bueix nyei dorngx. Ga'naaiv buangv lotv nzengc oc. Daaih gau zuqc zaic i dauh aqv. Yie mbuo zuqc zaic i dauh yie mbuo nyei doic aqv. Ih zanc mv deix dorngx naaiv wuov zanc se mbopv maeqv daaih camv gau aqv. Douz laanh liuz aeqv, mv maaih mbopv maiv loh. Mv deix dorngx naaiv yie ziux jienv zanc mv diuh jauv jiex njiec naaic, yie mbuo heuc 63, 63 wuov diuh jauv oc. Hnangv naaic nor, daaih samx hnyangx faix gau, wuov hnyangx yie mbuo gaeqv daaih hlo gau. Saeng-guonx mbiaec aqv. Meih haiz niouv fai yie niouv? Meih gorngv haiz meih zorqv norm tongv ni. Sin sin nyei tongv. Hiuv duqv ndau maaih mingh gaeqv. Gaeqv lai lorqc haic. Naaic kuv aac, mv zeiz yaauc lorqc, kuv aac, mv niaa. Wuov deix gox nyei hnangv naaic, ndorm diuh hnangv. Niaa, mv zeiz. Aengx deix naaic, dongh deix mbuo, deix naaic kuv aac. Aengx deix gox nyei aqv.